Kĩndũ kya mbee nĩenda ũtavya mbaĩ ya Mũkamba kana ĩvinda nĩvikie ya ũsyokeanĩa na kwosa ĩtambya ya mwelekeo ũla tũkwosa wa kĩvĩla kya presidency. Na ngyasya kĩndũ kĩmwe. Mbaĩ ya Mũkamba, andũ ala maũngamĩte kĩvĩla kya president na matonya kũsakũĩka, ti ma ũtala maivo, no Kalonzo wa Musyoka. Na ndyasya Kalonzo wa Musyoka mpaka vau, nowe kyeni kĩla twene, na nowe mũndũ ũla twene na twĩkwetye ta mbaĩ, na ũkumĩla katika national level na ũtonya sakũwa ta president wa nthĩ ĩno. Nasye kĩla noonie twake ĩla president wũkie, nĩ kĩndũ kĩtonya ũtũtethya mũno vyũ twĩna president waitũ. Nĩenda ũtavya Akamba ma imagine kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ nĩ Thwake Dam, ĩna phase 1 yũkĩte ũthela, na phase 2 yayo ĩkathela after 2022. Ithyĩ Akamba twĩna thĩna ũla twĩnaw'o wingĩvĩte ũu wa kĩw'ũ. Tũke twathũkĩe kĩvĩla, twĩsĩ nesa twaakũna kura nesa na tũi support Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ose kĩvĩla kĩĩ. Ithyĩ twĩthwa twavĩtũkĩwa, nũndũ kĩndũ kya mbee, etha project ta ĩno ĩvwaa ta mwana wake kwa andũ maitũ. Ithyĩ twenda mũndũ ũkũtũvindĩĩsya. Ti kwenda kũkũna kura ũkĩthĩe ithyĩ tũkekalaa Ũkambanĩ tũkyeteela president myaka 5, ayũka maybe o yĩmwe kana kelĩ. Kwoou kĩla tũkwasya nĩ mbaĩ ya Mũkamba mbaitũ, tĩũmbanei, tũneene na tũineena wasya ũmwe, twasye ĩvinda nĩvikie tũtwae Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kĩvĩlanĩ kya presidency. Twĩthĩe twĩna president tũtonya kũneena nake ona simũ. For the first time nthĩ ĩno kuma yombwa, mbaitũ na twĩeka kwa andũ na andũ matekwenda kĩvĩla. Nĩenda ketha andũ ano mekwasya nĩmekwenda kĩvĩla kya president, evo Mũtũa na evo Kĩvũtha. Mũndũ ambe kwĩthima kuma the county level. Ĩthĩ andũ naĩ ũvĩta ta governor ũtakuĩtwe na mũongoi. Yo kĩvĩla kya president nakyo kya nthĩ nima wĩvĩta ata? Nĩ kana wĩse kwĩtha nĩtwavĩta confusion ĩno ya andũ mekwenda syĩndũ tũteũmanya. Na tũyĩũngana na mũndũ twĩsĩ aatĩĩte kĩvĩla kya president nũndũ wa mbaĩ ya Mũkamba. Kwoou kyu nĩkyo kĩndũ kĩla ngwenda ũtavya andũ maitũ, tũkwatanei na tũitaanĩsya na andũ ano matesĩ meenda kyaũ. Ĩthĩa mũndũ nũkwenda kũatĩĩa Raila nĩ kana atw'ĩke o kĩndũ, ĩthĩa nũkũvĩta, na nũndũ ndeĩvĩta, nũndũ ekũnĩwa kura nũna ithyĩ Akamba, ithyĩ tũyĩũsyoka Railanĩ. Raila anaĩ twanĩa president Ũkamba. Na nookie ate mũthokye mũndũ. Na twenda kwĩa Kalonzo wa Musyoka, ĩla ũnaĩ Kisumo na president, ndaamũthokya kũu. Na tũneewie mũno, mũyo mũno vyũ. Ĩla ũnawetie asya we ndeũmũ expectea. Ananeenie wasya wa mbaĩ. Ithyĩ tũina expectea kwona Raila Odinga. Raila Odinga tũmũkũnĩte kula yu term itatũ, 2007, 2013, 2017. Mpaka ĩso twĩa tũikakũna nũkwosa kĩvĩla. Ĩla meeiwe masyokee kura nĩ koti. Na ndaakyosa. Na ĩla ũsyokie alika Jubilee. Nũndũ nyie nonaa ta walikile Jubilee. NASA amĩtia. Yu twĩenda ithyĩ twĩvange ta mbaĩ, na tũikwatana na mbaĩ ila ingĩ. Na tũyeteela masakũane mo. Ĩla ĩkwĩtwa Okoa Kenya, matũtavye nũũ katĩ wa timu ĩno, nũndũ ithyĩ tweteelete matwĩe nĩ Kalonzo. Vai mũndũ ũngĩ mũtheu ũte scandal ta Kalonzo wa Musyoka. Na twĩ ĩtina wake. Na ndiũneena ũũ nũndũ ve kĩndũ ngwenda. Nyie ndi kĩndũ ngwenda kĩngĩ kuma vala ve party leader. Nyie kĩla ngwenda nĩ twĩthe na president tũtonya ũneena nake na twakwatĩanĩa nake ta mbaĩ.